Gwnang CM sir ni consent bai norok bwskang rogono saimankhana chini Agri EM chini phainai kaibrwi pandano twiwi 9 tarik World Indigenous Day, 15 tarik 15 August celebration, 19 tarik 113, 113 birth anniversary chini Maharaja Bir Bikram Manikya ni tei 23 tarik hinkhe chini Sixth Schedule Day, ADC Day manmani sal chwng palainani thangwi tongo. Chini program o kisa change wngkha, a program change wngmani no norokno tabok sakhlainani muchungmani hinkhe chini state level ni je program phainai salni Indigenous Day, World Indigenous Day, Khumulwngo wngyawi abo Mungia kamio khlaijak sinai. Mungia kamio wngnai state level ni central ni kotor khe colorful rally, colorful cultural program tei discussion program bo. Aro Maharaja manjagwinai as a inaugurator, chini chief executive member bo manjagwinai as a chief guest hisabe. Tei chwng teibo chini EM, joto EM, MDCs tei chini political leader rokno chwng koboknani thangwi tongo. Eke abo a pandano charinani bagwi miya chini bubagra bo haino Mungia kamio thangwi ani aroni workers rok bai kok salaikha. Tini bo chini aro sub committee, committee khajagwi tongo, local base. Eke line department no khobwi chini ZDO rok tabuk bo meeting o achuklai tongo. Eke khe norokno joto electronics media, social media tei press rokno kobogo phainai 19 ba 9 tarik World Indigenous Day o central ni state ni program wngnai Mungia kamio aro phai manjak phainani, take over khainani bagwi.